Ada perbedaan dari susunan cerita. Saya minta dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya, dan sebab di paribasa lain koki, lain masakan, lain dalang, lain buatan. Juga apabila mungkin ada kata-kata saya kurang pernah, kesopanan saya kurang rapi, saya atas nama rombongan minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luas. Akhir kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumardi alung alung ngaling-ngaling waya marga sukma sukma paling cakupan tak iraga waya berserah di alam perlayangan siang antara malam salah maupun bener sukma wayang maring muda. Wayang maling dalam sebab hidup mati ing wayang digerakkan digerakkan. Di sini disebut wayang sipil silpa gambarnya wayang. Ini juga disebut dengan arti langit wayang. Bumi wayang. Matahari wayang. Antek-antekan Siram tinggal tunggal orang sakit kebangkuran yang Menitiskan bodas Sarawak dengan arti bodak Sarawak orang sekarang bukan tempat wisesa terbang wayang sekotak wisesa panjang sekian, tapi wayang sudah dapat diartikan sedikit demi sedikit yang menjadikan tontonan arti daripada Tua-tua alam perwayangan Semar dengan hidup kita jangan sampai tersambung. Angkatan wayang disebut para guru hidup kita jangan sampai keliru. Dalang juga yang menjadikan tidaklah kurang yang baik hanya menyebut sihir, tapi menyihir pada alam sekarang, yaitu pada alam tadi. Karena cara koletan pesawat pada jaya kolman gak batang gugur sinawan radar yang makro itu dulu wayang ayugana dewa guru tanpa sejarah tanpa tetesan sampai bakal berani bakal ganti geniman alam perwayang. Ananging ingkang kecamatan Negara ingkang kareka adikan sakuwa wong sawiji wong marwi 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titah ing dewa ingkang kasomasinangga ingkang pergi kaum kulaning angkasa kaideming samudra woten-woten bebukaning sinarita nyatanya di kayangan Jongjing Selatan atau kayangan Jaga Suralaya. Adanya Pramesti Batara Guru selaku raja ataupun pimpinan di hadap Dewa Panji Narada Sang Kaneka Putra Kabayan Dewa yang sedang mengadakan musyawarah sebumi rumah Pramesti Batara Guru memikirkan salah satu putranya yang bernama Batara Sampurna yang punya niat atau tujuan ingin mempersunting Widadari Supraba. Inilah keadaan kayangan nyatanya tembok kerajaan yang dihiasi hasil dan menandakan kemewahan atau kemegahan, keindahan di kayangan Jongjing Selatan. Kakang Panji Narada Kakang Tua Allah. Aduh. Ya coba menghadap di hadapan saya kan. Jangan merasa takut, jangan merasa kaget. Siap, siap Ade Guru. Malahan tuh teman-teman kakang juga tuh. Orang tua juga hadir di belakang. Di samping orang tua kita pada sekarang dan juga tuh ada lagi. Pak Haji siapa tema? Pak Haji Salman kebetulan hadir. Ya coba ngadep belakang tua. Dari tadi juga kakang mah sepanjang jalan juga udah mikirin ini bagaimana besoknya. Apa bakalnya ketemu, apa kagak sama teman-teman. Udah waktunya mah gini ada mah. Mudah-mudahan we kita doain biar pada sehat, pada selamat, pada berkah. Sebab yang namanya hidup apa yang kita pentingin, yang pertama kesehatan, keselamatan juga keberkahan. Mending kalau pada selamat menurun pada sehat. Usaha soal kemari juga jongkilnya mah panggilin mah dewa yang lain. Bukan apa-apa ini teh yang mikirin tukang ngendang dari sore apa akur apa kagak. Wayahnya we wayah. Ya coba guru kakang Narada, jangan ngerasa takut kan, takut karena salah berani karena benar kan. Ya sebab mangka kakang dipanggil ada hal penting yang mesti dikasih tahu, ada hal penting yang mesti dimusyawarahkan. Udah nggak nahan berenang, pengen ketemu sama saudara. Damai gambar Allah adalah tadi kakang Panji Narada Kabayan Dewa. Barangkali kedatangan kakang kurang sopan dari tata bahasa kakang kurang teratur, kakang minta dihampura, dihampura kakang Narada bagaimana kira-kira kakang sehat-sehat, sehat. Kadang kakang masih sehat, cuman yang kurang sehat mah kantong rasanya yang gak jadi masalah kan, gak jadi soal. Sebab yang namanya sehat mah utama. Orang hidup di alam dunia kan duduk dulu yang rapi kakang Narada siap. Mangga gerang dilenyapkan Ay, Senang. Rasain. Iya. Jadi sedih lagi, sedih lagi. Ya, inilah menurut cerita nyatanya di Kayangan Jongjing Selatan. Adanya Pramesti Batara Guru Sang Yang Jagat Nata di hadap Dewa Panji Narada selaku kabayan Dewa yang sedang mengadakan musyawarah. Memikirkan salah satu putranya yang bernama Batara Sampurna yang sedang edan-edanan, edan-edan. Ada salah satu bidadari yang disebut bidadari Supraba sampai membuat keadaan geger kayangan goncang sama sampai kuali chandra di muka ngegemuruh, ngegemuruh. Inilah Pramesti. Gusti Batara Guru Sang Hyang Jagatnata, Kakang Panji Narada, Kakang Tua. Syukur bagja kemayangan Kakang sampai dipanggil ngadep di hadapan saya, Kakang. Juga jangan ngerasa kaget, jangan ngerasa takut Kakang dipanggil ini ngadep di hadapan saya, karena ada hal penting yang mesti dikasih tahu Kakang Narada. Jangan kaget, saudara. Pan kalau masih ada saudara mah jelek bagus juga emang kudu bedami sama saudara. Mau enak, mau kagak, di lebay ini mah udah kita omongin aja langsung. Kang Kakang Narada. Allah. Aduh ampun pralun adi guru, adi guru. Kakang Panji Narada. Kabayan dewa Semar Panubatos mugi katampi sinuhun junjungan kalabuna sesembahan Kakang juga para dewa. Juga kira-kira ada kabar apa? Ada kabar apa? Sehingga Kakang ini dipanggil nggak biasa-biasanya sampai mengadakan perkumpulan ngadep ini di balik keraton kerajaan istana Kayangan Jongjing Selatan. Coba jelaskan, jelaskan di hadapan Kakang Panji Narada apa yang perlu dikasih tahu pada Kakang Narada. Jangan rasa malu-malu, lebih baik terus terang di hadapan Kakang. Adik guru, adik guru. Nah, ini. Emang ini yang lagi dicari-cari. Sebenarnya Kakang juga ngerasa kaget. Ini teh ngerasa kaget. Apa sebab Kakang ngerasa kaget? Biasa-biasanya emang nggak kayak gini. Tuh. Apalagi tuh waktu almarhum masih ada. Minta dimaklum we, namanya juga seni mah nggak ada yang pintar kapan. Semua juga belajar. Pintar di rombongan sendiri, tapi di rombongan orang mah belum tentu. Maka kalau yang namanya jadi orang seni mah harus bertanya, ibaratkan kita nggak tahu harus bertanya kegelapan, kita cari penerangan bagaimana coba. Satu yang namanya jadi orang seni maka kapan kudu bergaul. Jangan lagi bergaul yang deketan, yang jauhan juga boleh. Itu contohnya kayak pedalang Pudin tuh. Saking rajin bergaul di dalam angin juga ada, komo di dalam gotri apa kuat ngotok ngoyok. Apa ke Batu Jaya juga sampai ke dalam boher. Kalau kata orang tua kita mah pada Soekarno udah baju sama celana. Sekarang mah celananya yang hilang. Coba celana apa kuat kayak gitu. Apa kuat diambil orang celana. Celananya udah butut. Kakang Narada, sebenarnya ini teh ada yang mau dijelasin. Coba coba coba, apa kira-kira? Kalau Kakang boleh tahu, ini ada kabar apa? Sebab nggak biasa-biasanya kalau Kakang liatin mah, kalau kata dalam pudin teh udah kayak bandar kepetek rawa. Badra. Oh, Badra. Badar, bukan kocok. Badra atau bulan? Erawan. Erawan mega seperti bulan ketutupan, mega suram dilihat pada Kakak. Ya, coba tuh. Tuh. Kelihatan dari jauh juga karang merumannya rada pusing. Iya, sekarang mau gemukan. Mending gemuk mamalanya ada jadi kurus. Sebab dari pagi juga udah pikiran ini teh nggak tenang. Sampai tidur juga lagi malam nggak pulas tidur. Iya, karangnya belum makan yang ini. Apa yang bilang belum makan? Ini semua belum makan dari tadi. Borongan meren. Tahu borongan juga. Janjinya mah jam 7, sampai nungguin jam 8, jam 10 juga belum datang. Iya, lupa. Apa lupa? Ntar dibawain bungkusan kali. Aduh, nasib ya karang. Udah ngeri. Apa kira-kira kalau boleh tahu, Kakak? Coba we terus terang, tong pakai malu-malu. Penjelek bagus juga kapan Kakang mah sedara. Iya, saudara. Ngomong. Anak bini mah murun mertua ada bekasnya, tapi saudara mah gak ada bekasnya. Enggak. Tuh. Enggak pakai itu. Kira-kira ada kepentingan apa yang kudu dimusyawarahin? Apa yang kudu dijelasin? Kalau rasa mampu murun Kakang bantu, enggak ya minta dimaklum we. Maklum. Sebab yang namanya manusia mapan di paribasa. Manusia mah kapan kita pinter ada yang lebih pinter. Tiap-tiap ada kekurangan pasti ada kelebihan, tiap-tiap ada kelebihan pasti ada kekurangan. Cuma rasanya mah banyaknya kurang. Yang nggak jadi masalah, kapan tadi air mah udah diambil, udah dibawain. Kopi udah nyampe airnya kan. Kopi mah tadi mah dilihat udah nyampe, cuman airnya yang kagak. Tuh kapan air ada tuh banyak sebelah. Jadi begini Kakang Narada, sebenarnya saya teh lagi bingung kan. Bingungnya? Masa raja kudu pakai bingung? Apalagi teh penguasa di kayangan. Kasebutnya juga Sang Yang Triloka. Tri mah meureun tiga, loka alam penguasa tiga. Juga jangan lagi sifat di kayangan, kapan di alam dunia juga di zaman perwayangan dewa yang berkuasa. Kurang bagaimana coba lihat di kayangan, kekayaan di kayangan, ih, udah lebih dimakan lebih dipakai. Abong pakai kudu kurang mah. Bukan itu Kakang Narada, tapi ini melainkan yang jadi bingung saya Kang. Kalau salah satu anak saya ini ada yang ngerongrong, ada yang lagi pusing sepanjang-panjangnya Kak. Aduh, aduh, aduh. Kalau Kakang boleh tahu siapa kira-kira? Anak yang pusing ngerongrong ke orang tua mah wajar. Aduh. Jelek bagus juga kapan anak kita. Mungkin tiap itu juga berangkali. Barangkali. Oh, berangkali. Ada yang dimau atau ada yang dituju. Tanya dulu yang jelas apa kira-kira tujuan maksud apa. Kalau nggak ada yang dituju mah mau nanti anak teh seperti itu. Apa barangkali pengen punya kendaraan? Kok mau di zaman sekarang mah kapan kendaraan udah macem-macem kendaraan. Tukang gendang juga motornya si nyimek tuh yang pantatnya jumprit. Mek. Enek. Apa mungkin ada tujuan yang lain, kira-kira tujuannya apa? Tanya dulu ke anak mah, kita jangan pusing. Kalau ada kejelasannya mah murun ketawa apa yang dimaksud. Berlin bekas. Jadi begini, Kakang Narada, sebenarnya Sebenarnya. Iya, Kakang, jadi dia punya tujuan pengen kawin. Tuh tuh tuh, pengen kawin. Timbang anak pengen kawin. Iya, udah wajar. Pakai adi guru kudu bingung, kudu pusing. Nah, wajar makanya pan di paribasa diadakan bumi dan langit, salah dan benar, tua dan muda, lelaki dan perempuan, wajar. Orang mah kalau masih doyan ke perempuan mah dianggap normal. Dan cara kalau si sama tuh dia mah doyannya nggak sama perempuan, kata kalau sama perempuan mah takut nelor. Sekarang udah nelor kali. Udah ada telurnya, udah kelihatan, pantesan bolak-balik ke rumah sakit meureun periksa. Dalam Pudin juga tahu tuh, cuman orang tua kita mah pada suka ranah nggak tahu. Ora. Coba CS kemana-mana juga dibawa, bawa. Sampai ke gunung-gunung dibawa-bawa. Itulah kan yang disuka bidadari. Aduh, aduh, aduh. Siapa yang disuka bidadari? Aduh. Bidadari. Bidadari orang mana? Yang ada di kayangan kalau nggak salah bidadari Supraba, Kang. Duh, duh. Cuman setahu Kakang mah kalau bidadari Supraba mah udah punya calon. Kalau nggak salah calonnya teh cucu kita yang adanya di alam Marcapada yang namanya si Arjuna. Iya Arjuna, maklum kapan eyang orang udah tua. Ngomong teh suka rada kagok, rada pikun, kadang-kadang suka lupa. Apalagi soal nyebut air, dari tadi juga nggak nyampe-nyampe air. Ya itulah kan, kapan diparibasakan yang namanya bela mah sayang mah ke anak juga sayang, apalagi ke cucu kan. Kalau misalnya diantep aja anak kita kawin pada widadari Supraba, pan nggak enak sama cucu kita di alam Marcapada kan. Cuman bagaimana coba nantinya, yang kejelekan udah pasti dewa, dianggapnya dewa urusannya kagak bener tuh, timbang bagus mulanya doang urusannya. Kemarihin mah bikin melengket, bikin kurang bagus. Apa iya itu yang dipakai contoh kan? Enggak dibelain, dah kapan yang namanya anak kan, anak pribadi itu. Sono juga cucu, kesini juga anak kan. Bagaimana kira-kira Kakang jalan keluarnya? Aduh, aduh, ini mah repot, aduh. Repot mikirinnya. Cuman bagusnya Kakang mah biar kata kita sayang sama anak juga mendingan dibatalin dah. Rencana anak kita kawin mendingan digagalin. Iya kalau seumpama kita pulangin Arjuna baik, kalau nerima coba, kalau kagak nerima. Seenggaknya yang namanya orang mah di guru emang udah dilamar, cuman memang nggak ada kabarnya sampai sekarang. Tapi kan ada ikatan yang jadi kuat. Tuh. Nah, itu. Laka. Sebab ini Betara Sampurna kalau sampai nggak dikawinin mau bunuh diri kan. Mau bunuh diri mendingan mati daripada nggak kawin pada Widadari Supraba. Repot. Makanya dari itu Karang Makang, bagaimana kira-kira kalau seumpama Kakang diperintah turun ke alam dunia? Sebab menurut penglihatan saya kalau Arjuna teh lagi tapak. Kebetulan ini tapaknya udah hampir kelar, udah hampir beres. Makanya ditanya dulu dah, bagaimana kelanjutannya, kira-kira dilanjutin apa kagak gitu kan. Siap, kira-kira siap kalau memang udah menjadi perintah. Kakak bakal turun ke alamat cepatnya, bakal sampai di hadapan Arjuna yang lagi tapak. Hati-hati Kang, juga bawa dewa yang lain untuk ngiringi perjalanan jaga tangan. Permisi ya nih. Mudah-mudahan ini ada jalan keluarnya permasalahan. Dibantu doanya Kakang, hati-hati di perjalanan bakal ditunggu kabar. Eyang teh diperintah, nggak mau bagaimana? Sebab yang namanya orang ngejalanin tugas mah murun. Ini teh yang disuruh datang nyamperin Arjuna yang lagi tapak, supaya biar ada kepastian ini mah. Kira-kira bakal dilanjutin apa kagak soal lamaran ini? Penurusan mah kudu satu-satu. Baik, biar nanti eyang Akhirnya Dewa Panji Narada diperintah pada Pramesti Batara Guru yang bakal langsung ngadep pada Arjuna yang kebetulan selesai tapak. Itu tapaknya di Gunung Jamur Dipa. Nyata Arjuna langsung ngerasa kaget sampainya Dewa Panji Narada Sang Yang Kaneka Putra. Model ya coba burung ngadep di hadapan Arjuna. Man, nggak disangka-sangka nungguin udah lama ini di hutan Jamur Dipa, di Gunung Jamur Dipa, 40 hari 40 malam. Apa ini teh juragan? Gusti Pangeran Arjuna ini lagi tapa sekarang malam ini udah sudah tapa. Artinya Itu juga mungkin ada tujuan ya, Pak. Dia coba menghadap di hadapan Arjuna Nirwana. Kemarin juga nggak sabar banget ya. Dulu saya lagi nyari kedawanan juragan. Maklum kapan yang namanya di gunung, di hutan. Kita makan juga seadanya. Ada dadaunan kita makan, ada cecurut juga kita caplok. Saya Udel juragan. Bagaimana kira-kira udah hasil? Juragan tapak. Ya soal tapak mah, kalau masalah ada kelihatan lah, kalau memang kita lihat mah kita yakin udah pasti bakal hasil, syukur dah. Bukan apa-apa, dari tadi udah ngedoain deh, mudah-mudahan biar sampai di Papua juragan tapak. Mana cepot? Kalau nggak salah mah tadi tuh di belakang lagi nyapu singkong kali. Bisa doain deh. Buruan Kang. Man, siapa sih tukang gendangnya, Man? Oh, dari Bandung. Oh, apa tuh? Kalau kita lihat di memang ya alhamdulillah dari tadi mah tuh. Ngegendang gayanya akur di sana. Juragan, saya cepot. Duduk dulu cepot. Mana nala gareng? Tadi mah ada lagi makan bakso. Panggil kemari atuh, montong di sono bae. Montong apa sih juragan? Montong bukannya duren. Itu mah duren montong. Kalau kata kita montong. Pasar. Bye. Terima kasih sebelumnya pada sampean masih setia nemenin ini aku tapak dari sehari dua hari aku udah cukup 40 hari yang mana sekarang udah selesai tapaknya. Maka dari itu udah selesainya tapak teh sebenarnya aku teh ada tujuan lagi cepot. Buset, tujuan kemana lagi nih juragan? Bukan apa-apa, saya di sini juga kapan udah lama bener juragan. Kemarin yang namanya di gunung, di hutan. Kalau nurut ke Belangsak memang ke Belangsak bener ya Din. Iya. Makan juga udah seadanya seketemunya. Ya, boro-boro harus ketemunya kan. Kadang-kadang ketemu makan, kadang-kadang kagak, banyak kan mah kagak. Kagak banyak. Berapa yang ngarep-ngarep. Nah, guys, makan udah ditanggung jawab. Tapi minta dimaklum be. Yang namanya juga ada di bulakan, ada di tengah hutan. Udah seketemunya makan ada dedaunan, makan dedaunan. Kadang-kadang dedaunan kagak ada, kadang-kadang dimakan. Yang namanya juga nyambung hidup, kita jangan sampai kelaparan. Pas satu begitu kan kita namanya juga bela sama pimpinan, sama dunungan kita, jelek bagus juga dunungan kita. Sebab yang namanya dunungan kita patuh, perlu kita hormatin. Bagaimana peraturan dunungan perlu kita turuti. Tuh. Maka pimpinan jangan lagi namanya yang tua, yang muda juga perlu kita hormati, asalkan jalurnya benar. Tuh. Ini mah kadang-kadang borok disuruh apa? Ibang disuruh datang manjat juga biasa-biasanya rebab ditaruh apa dibawa lagi takut dicopet. Wah, makan rebabnya. Berbuat di sore-sore dibawa-bawa itu rebab. Cuman gitunya menjuragan saya menurutin aja. Disuruh tinggal lama di hutan saya mau. Disuruh ke kaya seumpama ngabisin masalah itu, saya mah siap. Kenapa? Ibaratkan juragan kepala, cepot mah butuh. Kemana perginya kepala, butuh mah pasti ngikutin. Tuh. Cuman minta dimaklum deh. Sebab apa kalau keluaran kita mah modelnya nggak begini. Ini mau wetan. Masing-masing ciri khas. Kalau lebah ini memburung begini, kalau lebah orang memburung Apa udiannya kecilan. Udiannya kecil. Biasanya mah kalau keluaran kita mah udiannya juga preket, ini mah gemuk. Gemuk. Senang burung pikirannya. Iya, pikirannya kosong. Semenjak habis divaksin sekarang mah perutnya juga jembur. Sehat bener. Bisa baik loh kan. Ini bagaimana ini juragan kelanjutannya? Ya sekarang mah kita berangkat aja, kita tinggalkan ini Gunung Jamur Dipa. Kita menuju ke kayangan deh, sebab kapan Arjuna teh punya janji. Punya janji waktu itu teh mungkin udah juga tahu. Kalau Arjuna teh udah punya niat tujuan pengen kawin ke Widadari Supraba. Cuma masalah pernikahan atau kawin mah belum kelaksana, tapi dilamar mah belum udah duluan. Waktu itu mungkin dewa juga nungguin kabar bagaimana kelanjutannya. Sebab udah naro omongan, udah naro janji. Ya namanya hidup juragan ya wajar. Ada niat mau kawin mah emang harus. Masing-masing juga ada pasangannya, lelaki atau perempuan. Perempuan atau kuda lelaki. Gabung beli tuh pengenang janda. Ini menurut janda. Sebab apa yang namanya jodoh, maka kan bukan kita yang punya aturan. Yang kita punya aturan itu Gusti yang Wedi Agung yang Maha Siapa yang nyebut gue? Misra. Misra yang punya bunting. Mana gue? Oh iya. Ada juga yang bayar sama kita mau kuat bawain pancong sama kuat bawain kopi. Ya, alhamdulillah segitunya mah masih simpatis, simpatisan masih ada yang perlu sama kita. Orang-orang mah nggak ada yang kuatan kuasin dan dari belakang itu nggak gerak. Coba YouTube kan masuk YouTube. Itunya mah yang penting masalah make konde. Begitu lagi musyawarah Arjuna antara Cepot juga Dawala. Langsung sampai Dewa Panji Narada yang diperintah pada Pangesti Batara Guru. Sampai Dewa Panji Narada dihadap Pramesti Batara Guru. Ini teh Mamang datang. Mamang. Kalau nggak salah ini Mamang kita ini yang disebut Mamang Nanak Nanak Rada ini. Oh, Rada. Kelihatan tuh dari jauh mah. Mau nebak tuh. Ketahuan tuh turunnya juga tuh. Apa namanya dewa orang punya sayap dia. Ini Dewa Panji Narada yang bakal ngadep langsung. Jangan kaget, jangan kaget. Tiba-tiba mundur aja deh. Biar nanti udah ganti era Arjuna yang bakal ngadepin. Kira-kira ada kabar apa itu Mamang Narada? Semua biasa-biasa. Turun sampai ini ngadep sama kita orang ada. Ya udah mundur, kepo. Masuk Eyang Panji Narada coba ngadep di hadapan Arjuna. Jangan kaget kedatangan Eyang Panji Narada. Ini ada kabar baik bakal menjelaskan masalah lamaran dari surat. Ya nanti mau dijelasin ya. Eyang Panji Narada kebayang. Terima kasih Eyang. Eyang bisa sampai ngadep di hadapan Arjuna. Bagaimana?